hè vinuta à truvà a pace quì. Ah, quì, a pace, cù a baracca. Una manu? È ancu dui, eh? Cumu, un prezzu? Nò, vulia dì ch'ellu era un pezzu chì un omu ùn era cusì galanti incù ella. Ùn hè vera, signora Maria? Hè vera. Ah, dicu chì sò veduva. Ancu di più, mi sà. Oh, signora Maria! Oh! Viditi mè, ch'aghju cuntatu un bon tianu di cunigliu, mì! Oh, cunigliu! Mi pare tuttu un cunigliu, sì! Ma cusì famitu ch'ellu hè! Oh, signora Maria, mì, venite ind'è mè! Aghju una vasca maiò! Sarà cusì pratica per voi! Oh! Nò, nò, signora Maria, venderà ind'è mè à rinfriscassi! È perchè, dipoi ch'ella hè veduva, hà bisognu di cunfissassi, eh. È cosa ne sapete voi? Hè vera, cosa ne sapete? Perchè si sà chì i veduvi a notte facenu i sogni erotichi, videte? È u ricordu di u maritu, a notte, si face più prisenti, è li si pare di sente. Di sente cosa? Un cosu. Ma chì cosu? Un cosu. Ma cosa? Un cosu, nunda! È voi andate à fà i vostri faccende, andate, andate. Oh, Gigi, andemu in sacristia, chì t'aghju à cunfissà, oh! Peccatum absolvum Franciscum, eh? Gigi, virginum putanum.